Bonjour et bienvenue. Aujourd'hui, je vais vous présenter la chaufferette Zippo avec laquelle j'ai eu énormément de problèmes. Alors on peut voir qu'il y a une espèce de marron sur la chaufferette et c'est une espèce de cire toute bizarre. J'ai donc gratté cette espèce de cire et j'ai retourné la mousse pour remonter la chaufferette. Je précise donc que depuis que cette cire s'est déposée sur la chaufferette, elle ne fonctionne plus. Donc on peut apercevoir de l'espèce de colle sur le bord de la chaufferette que nous n'avons pas sur une chaufferette neuve que nous venons de démonter. Colle ou cire d'ailleurs. On retrouve cette espèce de colle à l'intérieur. Le petit sac plastique de l'intérieur de la chaufferette m'a l'air en très mauvais état. Ce plastique est percé et quand on remplit la chaufferette et qu'on la retourne, une grande partie de l'essence s'évacue et coule sur les bords de la chaufferette. Alors pour ce qui est du brûleur, j'ai fait 4 bidons d'essence avec le brûleur. Dès que le brûleur prend feu, il n'a plus l'air de fonctionner. J'ai donc commandé des brûleurs chinois à pas cher du tout. Et pour l'instant j'en suis satisfait. Alors maintenant je vais vous présenter une chaufferette neuve que je viens de déballer. Donc c'est la chaufferette 24 heures, alors qui est présentée en tant que 12 heures chez Zippo, mais elle fait bien 24 heures en respectant le niveau de charge. Donc on voit que le plastique est correct, que l'intérieur de la chaufferette est propre et qu'il n'y a pas de dépôt ou d'espèce de colle sur les bords de la chaufferette.
Alors voilà une petite comparaison des sachets de l'intérieur de la chaufferette, un sachet neuf à gauche et à droite le sachet qui a 4 bidons d'utilisation d'essence. Euh, il est en très très mauvais état. Voici la rainure maximale d'insertion du haut de la chaufferette. Donc comme je vous disais, la chaufferette qui est prévue pour 6 heures et 10 millilitres d'essence à Zippo tient 12 heures d'autonomie. Et la chaufferette 12 heures fait 24 heures et 25 heures 30 en respectant bien sûr le niveau de remplissage. Voici les températures moyennes que je constate sur la chaufferette, donc 40 à 50 degrés. Caméra thermique réglée sur un coefficient d'émissivité de 0,9. Voilà donc bonne journée pour cette expérience de chaufferette, et si vous de votre côté vous avez des problèmes, des soucis ou au contraire qu'elle fonctionne très bien, n'hésitez pas à laisser des commentaires. Je vous remercie.